Azul fell-awen, azul. Ssarameɣ ad tilim di talwit, di tumert. Ad wen-sserbaḥeɣ tafsut, tafsut tamerbuḥt, taseɛdit. Ncallah ad teǧǧuǧugem, ad ternum i lebda. Voilà, mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi umawal, aḥric wis tlata. D acu kan, je vais rappeler que, voilà, je ne donne pas de cours de berbère, mais j'apprends et je partage mon apprentissage. C'est pour ça i ttdemandiɣ à chaque fois ma yella, c'est-à-dire des gens iwalan des erreurs, neɣ d acu, qu'ils interviennent, des gens qui connaissent le berbère, neɣ i yeɣran, neɣ, voilà, ad d-asen, ad d-fken ṛṛay-nsen, neɣ ad d-fken aseɣtu nniḍen, la correction i iwulmen. Voilà. Donc, ass-agini, am akkenni i nuɣ tanumi, donc, xemsa n twinas, cinq phrases. Tikkelt-agini, voilà, xemsa les phrases anda i llan yimyagen, d imyagen ass-agini, c'est-à-dire les verbes. Voilà, donc tameddakelt-iw ass-agi ur tuqim ara, ur tewɛa ara, donc tceggeɛ-iyi directement l'exercice corrigé, c'est-à-dire alaɣmu s useɣtu-ines. Voilà, donc ad nebdu si tmezwarut. Tamezwarut, anda i d-teqqar? Alors, xedmeɣ, xedmeɣ tameɣra. Alors, d acu i d-tenna xedmeɣ? Le verbe-agi xedmeɣ, neɣ amyag-agi xedmeɣ, nekkni s teqbaylit nessexdam-it comme le verbe faire, le verbe travailler aussi, même le verbe fabriquer tikwal. Donc, dagini xedmeɣ tameɣra, d acu i d-tenna? Nezmer ad d-nini, donc, au lieu de xedmeɣ tameɣra, ad d-nini giɣ tameɣra. Neɣ sekreɣ tameɣra, giɣ tameɣra. Voilà. Tagini d tamezwarut. Tis snat, xeddmeɣ, donc dans le sens dagini xeddmeɣ di lakul, neɣ xeddmeɣ deg uɣerbaz. Donc dagi ad nẓer direct le amyag-agini xeddmeɣ, c'est le verbe travailler. Donc, au lieu ad d-iniɣ xeddmeɣ di lakul neɣ xeddmeɣ deg uɣerbaz, ad d-iniɣ qeddceɣ. Donc, au lieu ad d-iniɣ xeddmeɣ deg uɣerbaz, qeddceɣ deg uɣerbaz. Voilà, tagi d tis snat. Alors, tis tlata. Tis tlata, elle est toute simple. Semḥet-iyi. Donc, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Donc, ça a une racine, bien sûr, arabe, سامح يسامح. Donc, wagini tefka-t-id. Donc, surfet-iyi. Semḥet-iyi, surfet-iyi. Voilà. Donc, tagi d tis tlata. Tis rebɛa. Ceɛleɣ tafat. Ceɛleɣ tafat. Donc, amyag ceɛleɣ. Allumer, le verbe allumer. Donc, ceɛleɣ. Au lieu ad d-nini ceɛleɣ, donc ad d-nini ssaɣeɣ tafat. Donc, ssaɣeɣ tafat. Neɣ taftilt, kif kif. Donc, ur d-neqqar ara ceɛleɣ. C'est des mots nezmer ad ten-nesseqdec. D imeslayen i nezmer tura ad nesseqdec, c'est-à-dire pour parler vraiment un kabyle correct, en quelque sorte. Donc, au lieu ad d-iniɣ ceɛleɣ, ad d-iniɣ ssaɣeɣ taftilt. Voilà. Tis xemsa, taneggarut, elle est simple. Voilà. Tenna-d ɣelṭeɣ. Ɣelṭeɣ. Donc, غلط, ça vient aussi de l'arabe, ɣelṭeɣ. Au lieu ad d-iniɣ ɣelṭeɣ, donc, au lieu ad d-iniɣ ɣelṭeɣ, ad d-iniɣ ccḍeɣ. Voilà, ad d-iniɣ ccḍeɣ. Voilà. Donc, ad tent-id-nɛiwed akkagi kan, vite fait. Xedmeɣ tameɣra, ad d-iniɣ giɣ tameɣra. Xeddmeɣ deg uɣerbaz, ad d-iniɣ qeddceɣ deg uɣerbaz. Semḥet-iyi, surfet-iyi. Ceɛleɣ taftilt, ssaɣeɣ taftilt. Ɣelṭeɣ, ccḍeɣ. Voilà, j'espère que ça vous a plu, tikkelt-agini. N'hésitez pas à intervenir, ad ɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen, ṛṛay-nkent, ay yessetma aussi, neɣ ad d-tefkem d'autres synonymes s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt. Voilà. Donc, ssarameɣ-awen tameddit igerrzen. À la prochaine fois. Voilà. Coucou.